warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube saya, Farmati KNC. Halo, apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman dikasih kebahagiaan dan kemuliaan. Amin. Di sini saya mau sharing tentang produk dari Armina Daily. Armina Daily adalah anak perusahaan dari Armina Reka Perdana. Ibu menaik perdana itu paket umroh dan travel umroh dan haji plus. Saya mau sharing produknya yaitu propolis. Propolis ini mengandung batu sauda dan madu. Manfaatnya adalah membantu meningkatkan metabolisme tubuh sebagai antivirus, antioksidan, anti-inflamasi, antidepresan, anti-diabetes, alergi, dan membantu melawan penyakit kardiovaskular serta membantu mengurangi risiko penyakit kanker. Nah, kalau saya ini buat anak saya yang batuk pilek. Anak saya batuk pilek, tak minum ini propolis. Alhamdulillah sudah 2 hari ini batuk pileknya sudah sembuh. Sekali bapak-bapak ibu-ibu yang mempunyai anak batuk pilek atau alergi bisa dikasih propolis ini. Yang mau order bisa hubungi WA saya 081217 858476. Semoga bermanfaat. Tunggu video selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.